So, nemme mer mal die Kisten. Jetzt hoff ich natürlich wirklich, dass des reicht, der eene Punkt. Weil ich hab keen Bock, dass ich do stundenlang im Wasser rumplansch, um mir die ganzen Skills zu verdiene. So, jetzt müssen mer mal rechts abbiegen. So, links geht's nach Chinatown. So, und des überspringen mer jetzt einfach mal. Ach, des reicht immer noch net. Ach du meine Fresse, des is doch beschissen jetzt. Des heißt, wir müssen viel öfters rumplanschen und viel tauchen, damit mer die Punkte zusammenkriegen, um irgendwann die Mission nochmal machen zu können. Des heißt, immer wenn mer dann im Wasser sind, werden mer dann mal e Runden tauchen. Weil jetzt einfach so rumschwimmen mag ich aa net. Ja, dann machen mer erst einmal. Wollen mer do Parkplatzmission machen? Ich glaub net. Wir fahren weiter zur Garage und machen do nochmal e Aufgabe. Hä? Des is aber net unsere Garage. Was gibt's denn do vorn? Ach, wir treffen uns mit Cesar. Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back. Was treibt denn der do mit? Geh hinten rum. Ach, do is e Treppen. Snipergewehr haben mer net. Vielleicht gibt er uns eins. Ich hoff's doch zumindest. Hey, man. Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy? Dead. So what's the plan? T-Bone security got here real early. They got men on the roofs watching over the pier. Hey, okay. Yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance. Shit, they heading up to the roof. Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open. Gut, wir müssen die Typen do oben schießen vom Dach, bevor es nach hinten losgeht. Shit, they walked right into it. One of those Triad boys is down. Hey, there's still some on the left, CJ. Man, my busing was tight. Here comes T-Bone. Aber des war noch net alles. And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals. Und Ryder is aa dabei. Something ain't right. Where's Toreno? Chopper inbound. That's gotta be Toreno. Oh shit, he'll see the bodies on the rooftops. It's too late, man. He's tripping out, Holmes. Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now. Na, makt des nik? Vielleicht kenne mer's beschädigen, dass es explodiert. Gut. Dann werre mer uns emol noch en Weg nach unten mache. Un werre die Typen emol alle ausschalten. Hallo. Ja, toll. Un Polizei is aa do. Ach, der Caesar is aa dabei. Hey, let's rush these busters. So, erledigt. Everybody down, I got these. Ach, do oben san schun widder welche. Ach, des san die annern. Des san die annern, die vom Woozie, die Leit. Kumm her, Bursche, net wegrenne. No. Stay cool. Hammer den? Die Sniper hammer noch. Gut, dass mer des MG mitgenomme ham. Also die AK-47. Uff was schießen die denn überhaupt? Naja. Aber unsere Westen geht aus. Leider liegt immer relativ wenig umeinander, was mer so mitnemme kennen. Jetzt lodt der noch. Un i treff gar nix. Wer schießt denn? Mendez, I see you, Rifa motherfucker. Hey, Ryder, sherm head asshole. Where you think you going? Can't stop me. He's headed for those boats. Don't worry about it, I got this. So, Ryder möcht flüchten. Ja, tauche kenne mer natürlich jetzt net, weil mer do vorwärts gehn müssen, sonst haut uns der ab. Kenne mer wie im Wasser schießen? Wahrscheinlich net. Hey, that's my pinche boat! Gut, dann verfolgen mer ihn eben. You sold us out, Ryder. You fucked us all. I'm a motherfucking genius. Bei einem Drive-by soll mer ihn erledigen. Ja, wie is denn des gange? Ich hab keine Ahnung, wie des gange is. Halt, do loss mer. Des geht so, un wie geht dann des? Ach so. So geht des. Gut, jetzt wissen mer des. Ich hoff, die Munition geht net aus. Oh, hau ab. What's up, Cesar? Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars. Yeah, I'm good, I think. Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute. Sure thing. See you back at the garage. So, wieder 15.000 verdient. So, und des war's mit Ryder. Also des war unser ehemaliger Kumpel. Und ich glaub, wir sind auf der falschen Seite. Also do dürfen mer nimmer hienfahren. Weil do des Militär is. So, wir halten uns mal gradaus. Um dass mer wieder irgendwo anlegen können. Also do dürfen mer net hienfahren. Sonst gibt's a Mords Ärger wieder. Ach, do kann ma irgendwie absteigen. So, jetzt muss ich mal schauen, wo mer am besten entlang gehen. Vielleicht do vorne wieder. Oder gleich do. So, so geht des. Okay. Wie wär's denn mit einem Fahrbahnuntersatz? Ach, do kommt eh einer. Aussteigen? Net aussteigen. Dann eben auf die Art. Mag die einsteigen? Net einsteigen. Gut, dann eben net. So, fahren mer zurück zu unserer Garage. Und legen a kleine Pause ein. Denn jetzt haben wir wieder etwas an Material beieinander. Zum Zusammenschneiden. Oh, den Berg schaffen mer nimmer. Doch, schaffen mer doch noch. Und bei Woozie, da müssen mer dann mal schauen, dass mer da die Tauchskills zusammenkriegen. Damit mer bei dem auch weitermachen können. Denn mit einem Punkt, haben mer gesehen, geht's auf jeden Fall net. Da müssen mer einige mehr haben. Können mer denn mittlerweile des Haus do kaufen? Können mer net. Gut, hätt ja sein können. Now you better shut up. Den hammer net droffe. Etwas Krawall mache. Oh, das war vielleicht net so gut. So, wir speichern. Un legen e kleine Pause ei.